Hayi. Yabona kumtho. Nangu umtho sexabana uSimazaka phakanathi sekukhomba uSimazaka isibhamu. Njengoba siyovula icala basiza ungaka. Ya bese sesingeke sitholakale kumina kodwa nje sesizothathwa phela isibhamu maphoyisa eboshwe lo. Nozoba hlampe kuhambe kuvele. Yebo. Ephele lo msebenzi. Basesha kabi amaphoyisa Hayibo, hayibo. Bashosholoza and sakwakuyisamaphoyisa. Kodwa bathi isibhamu lesibekwe sabuya. Lo bengathi nje ukuthi bezongifakela iy'nhlamvu. Bezongifakela iy'nhlamvu kade ngiyizanywe uNkululeko. Bathi uSimuda athi yabona into ifaka abantu abaningi ngoba inoSimuda phakathi ngizosiyeka isilima lesi. Afika la uSimuda wathi uSimuda ngicela uhlukane nebhali lesi asilima. Ngathi isilima. And umthuyi isilima. Isilima. Sasiba ngingasafuni naso. Engasafuni nokungibuyisela. Sagcina sesibuyile. Uhamba ungayi osilanda. Ethi ungane ngimthumile osanda manje umthuwe ekhiphe ibhodlela emdangile. Ebuye sedakiwe. Ebuye edakiwe ngakuphethe ethi mthuwe. Ngeke ngikwazi ukunika umuntu odakwe kanje lento. Silethe wena phela ozosilanda. Ngamnca wagcina ehambile ungabe usilanda. Ngabuya naso ayehamba naso. Hawu asidakiwe no-Osi yakamazulu ngasihosha. Uzanantomboli. Ngangisiphathe ngesandla, ngangisifake egawunini sivele la. Siyamazoni abafana besihlangana abafana bethu bejike bethu. Suku. Uyithulele uyithulele nje. Uzoba wasithatha. Waze kangithembi njengoba sengihlupha nje. Wangasithi uyabo sengidakiwe. Ngisho ngibhedeni mina ngizomdubula nje loyo. Ethi eh uzokwenza ingozi. Wasithatha. Angisenanhlobo bathathe. Uba wazalayo. Uthawa Dezorizulu. Wasesithithi. Oh. Yeah. Awe ma. Yeah. Ukuze ngifike. Buka manje ngibeke kuphi inyama yami. Ulemon. Ayikho yothi into ilemoni. Hawu, wayidla. UKFC uma nofaka ilemoni bathe ngiphekhe amalemoni. Bhoboza ilemoni afaka phakathi i-KFC yakhe. Wathi ngoba ngeke ngikuze ngiyifice uyikhipha kwilemoni. Hawu. Angazi ukuthi kusuke sekwenze njani kule genge ethi mayidla bese Hawu. Uthengisa uthenga nento ezimnandi. Hey. Wewe mama. Ate boy. Mama sithandwe zososa. Zintana. Uthando. Nayifoni. Akeze la ezongitshela ukuthi uphi usisi wakhe. Nangithiwa ngeke zizochaza ukuthi uphi usisi wakhe. Uza nejubane akakagezi. Ayifoni usegezile. Nangu kubuka, nangu kubuka uye. Awumbizi athi ubuye. Uye phela. Mubize. Obambukani? Woza lana. Mbukani? Unesidina wesikhinkini, uqina kwakho. Awenza umcimbi ngamakhaza. Nonokwanda bonke. Eh, sigodola. Hamba kanjani? Hayi hayi. Sure. Unenze njani uMamdela lapha? Akaxabananga noma wakho? Nakanenzanga lutho. Sesihambile. Uphi? Hayi, umgcine sihamba nolu. Ulumu wakho. Lo wakubo. Wesikolo. Akahlangani khona lapha kasikolo. Angazi. Ufuna ukuzobaphatha lapha kubo. Mhlawumbe Sebevala uround namanje akangena eroundini. Ubeselinikeze lona-ke ijazi-ke. Befuna ukubulawa wena ngenduku. Hawu, ngicela. Washo. Nejazi litholakele futhi. Qhamukele ezoyikhuluma ukuthi hayi usanda kungipha leli jazi leli. Usanda kunginika. Kuthiwa izwana isigebengu. Ufuna ukubulawa ngenduku akuphelile. And ngabe uphila. Uzoboshwa lapha ehlathini wema ehlathini. Los. Manje akazombona nje ephethe ifoni ebovu. Eh, lutho, kodwa yena ngathi, hayi, lapha khona. Los. Hayi, ngathi, Yo. kanjani, kanjani.